Өнер пәдімдің жері авиация бе космонавтика күні ерцегайры пінде доғыржар ұтмыл бармышу ғи аға ойғын вуник кемірінде Юрий Гагарин Восток ұшуық карабы бе түн жері піррімш құт шыры жымыры тавыра жаврынны. Тебір жудавы кран шақ күна патшырауық ұя ведезі ежінні. Чываш енре она қашны жуақ анлы палы дуашы. Вол тенжеушлых не парандарна. Пиндеда гуржир от мойки мышлги, а вон уйгин вумбер вумбили межезенже, восток вище гарабал хаим перемеш вежевне духна. Чавашка и гарне шуржил дачич мар тенджибех плеще. Шаг ялда журал зависне пирин сумлы яндежемер, вище мыш космонавт Андриан Григорьевич Николаев. Мухтавлы яндежемре сумазу забайн республика рад чилай мероприятие ретре. Шуржил дада космос патрин тавандер хинже, СССР космонавт летчик не, авиации генерал-майор не, и гигут Совет Союзен герой не, Андриан Николаева хизе плезе халық ешлі біштарынже. Чывашсем жын бұл әмірлігіх наци символы бұлзадыжы. Асызен варай шамры ғыру, космонав патырлық не ұжағы васа, унран төсілі хелесе чумдан жанашы. Ебір Жанзадырадов шамрық пирен космонавсем, космонавт отряды зенчен, пуласлықра, балашне, тада космонавсем пуласа. Мен жән күзмақ Сенегалады, мен жән дезесен ку азыну мемориалі комплексі пирен Андриан Григорьевич Николаев, пирен Чываш, халық, качи, шак шоржылда, үстіне хейне хей, нигжанда херген мен, пиде ішчен болна, яваплы жын болна, и Чываш халық не, Чываш республикіне, пәдем ченжере тебір худ шүлді жая шекленя. Митинга бүгін ізем космонавт летчигін білді прижіне чыры жедексем хүжеш. Андриан Николаев яланақ пиринбе, яланақ чыры бұлныне балыр трэш. Республика Гларым Вали Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.